prosesu aprendizajen iha Eskola Sekundáriu Jerál FINANTIL seidauk la'o, tanba estudante barak mak seidauk tama eskola depois de férias ezame segundu períodu. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Ensinu Sekundáriu Jerál FINANTIL, Aniceto Berlelo, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, Aimutin, Dili, kuarta-feira ne'e. Tuir nia, loloos prosesu aprendizajen hahú iha segunda-feira ne'e, maibé la konsege, tanba estudante balun seidauk tama eskola to'o ohin loron. Situasaun ne'e fó impaktu tebes ba estudante nonu anu sira, bainhira simu matéria la kompletu, tanba sira tenke prepara an ba ezame nasionál nian. Tuir kalendáriu edukasaun, ita hahú fali ita-nia prosesu aprendizajen ne'e iha segunda dia 4 ita hahú prosesu aprendizajen. Tanba prosesu aprendizajen tuir kalendáriu edukasaun la dehan ne'e la'o ona. Só ke ita-nia alunu sira-ne'e, sira-nia be problema ida maka dala ruma sira férias tama fali ne'e. Sin. Susar la halimar. Entaun, sira rasik maka kontra lei eskola ninian, sira rasik maka la mai, entaun sira rasik lakon to'o prosesu aprendizajen. Liuliu ba sira kelas 3, ne'e loroloron avizu hela tenke tama para hodi bele estuda, tanba sira hela fulan ida de'it para atu ezame nasionál. Karik ida-ne'e fó impaktu mós ba sira tanba sira mós nonu anu sira sei atu prepara ba ezame nasionál. Impaktu, tanba kuandu nia la mai eskola, sei impaktu ba ninia an, tanba matéria ne'ebé maka nia la mai karik nia la hetan, depois ninia impaktu ba ezame nasionál, ninia valór pasti ki'ik. Karik eskola mós sei aplika sansaun ba estudante sira ne'ebé mak eskola tama maibé sira seidauk tama? Sei aplika, tanba ne'e loroloron ami absénsia hela. Sira ne'ebé mak tama ita absénsia. Sira ne'ebé la tama ita tau falta. Kuandu iha ne'e ita-nia regulamentu, ami-nia regulamentu eskola iha. Kuandu sira la tama dala tolu maka sei halo xamada ba inan-aman. Dirijente eskola ne'e husu ba inan-aman estudante atu motiva oan sira atu tama fali eskola tuir loron ne'ebé termina ona, tanba ezame nasionál sei realiza iha fulan Outubru mai ne'e. Enkuantu prosesu aprendizajen iha eskola 10 Dezembru hahú hikas ona hafoin férias ba ezame segundu períodu nian. Bem, prosesu ensinu-aprendizajen iha dia 4, primeiru dia ne'e, ami halo limpeza jerál, preparasaun mobiliáriu eskola sira para labarik sira bele uza fila fali, i horisehik eskola hahú la'o ona, i prosesu ensinu-aprendizajen, profesór sira komesa tama ona sala hanorin, i aproveita mós horisehik husi observasaun sala de aula ba inspesaun munisipál, horisehik halo sala observasaun sala de aula ba oras rua nia laran iha ensinu báziku ida. Reportajen Imaculada Tefa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.